менің атым Мөлдір. Мен өмір бойы әнші болуды армандадым. Менің анам мені сахнадан көріп таныса, жұлдыздардың қасында жүрсем, өзімде жұлдыз болсам дейтінмін. Бірақ өмірде бәрі біз ойлағандай бола бермейді. Как зовут? Мөлдір. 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 Мөлдір атым. Ты со мной рядом не стоял. Шаг назад. Не в моих правилах. Бая. Гляни, хрисы козгала бересы. Костюм. Идет? Вот те корки. Бел, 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 бекеш! Моя, шаташ мы? Тема закрыта. Потрясающе. Шу! Шу! Всех скоро умойте, Андрей.